видимых, невидимых, от всякия напасти, беды, скорби, недугов избавити и подати здравие, долгоденствие, рцем вси: Господи, услыши и помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о плодоносящих и добродеющих во святем и честнем храме сем, труждащих, поющих и предстоящих людех, ожидащих от Тебе великия и богатыя милости. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Яко милостив человеколюбец Бог еси, Тебе славу возсылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господу помолимся. Господи, помилуй. Милостивый во умилении сердец наших, смиренно молимся Тебе: сохрани под кровом Твоея благости святую Церковь и нас, верных чад ея, огради нас на всех путех наших святыми Твоими ангелы, да ничтоже успеет враг на нас и сын беззакония не приложит озлобити нас. Исполни нас долготою дней, крепостию сил, да совершимся во славу Твою, во благо святыя Церкви Твоея. Мы же, всеблагому Твоему промышлению о нас радующеся, на всякий день и час благословим и прославим всесвятое имя Твое, Отца и Сына и Святаго Духа. Аминь. Господу помолимся. Господи, помилуй. Святителю всея твари, наполняяйся величеством Твоим и содержаяйся силою Твоею, к Тебе, великодаровитому Господу нашему, припадаем сердцем сокрушенным и усердною молитвою о стране украинскей, нестроениями и бранью раздираемей. Премилосердий и всесильный, не до конца гневайся, Господи, буди милостив к нам, молит тя Твоя Церковь, представляющи Тебе Начальника и Совершителя спасения нашего Иисуса Христа. Укрепи силою Твоею верныя люди в стране украинскей, заблуждающим же просвети разумныя очи светом Твоим божественным, да уразумеют Твою истину, умягчи их ожесточение, утоли вражды и нестроения, на страну и мирныя люди ея воздвизаемая, да вси позирают Тя, Господа и Спасителя нашего. Не отврати лица Твоего от нас, Господи, воздаждь нам радость спасения Твоего. Помяни милости, яже показал еси отцем нашим, преложи гнев Твой на милосердие и даждь помощь Твою народу украинскому, в скорби сущему. Молит Тя Церковь Твоя, представляющи Тебе ходатайство всех святых, изряднее же Пресвятыя Богородицы и Приснодевы Марии: возгрей сердца наша теплотою благодати Твоея, утверди волю нашу в воле Твоей, да якоже древде, тако и ныне прославится всесвятое имя Твое, Отца и Сына и Святаго Духа, во веки веков. Аминь. Господи, помилуй. Богу святых словом истины. Господи, помилуй. Раскрытым Евангелием правды. Господи, помилуй. Соединитем святейшим Слава, честь и поклонение Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй и согрей нас, Боже, Твоею благодатию. Господи, помилуй. Яко да под державою Твоею всегда храними, Тебе славу возсылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков. Да помянет Господь Бог во Царствии Своем, всегда, ныне и присно и во веки веков. И во господина нашего блаженнейшего Савву, митрополита Варшавского и всея Польши, и господина нашего высокопреосвященнейшего Иакова, архиепископа Белостоцкого и Гданьского, да помянет Господь Бог во Царствии Своем всегда, ныне и присно и во веки веков. Богом хранимую страну нашу, власти и воинство ея, да помянет Господь Бог во Царствии Своем всегда, ныне и присно и во веки веков. Священство, диаконство, монашество и весь причет церковный, да помянет Господь Бог во Царствии Своем всегда, ныне и присно и во веки веков. Жертвователей, благоукрасителей святаго храма сего, вас и всех православных христиан, да помянет Господь Бог во Царствии Своем всегда, ныне и присно и во веки веков. Протоиерейство, иерейство. Исполним молитву нашу Господеви. Господи, помилуй. О продолжении честных дарений Господу помолимся. Господи, помилуй. О святем храме сем и с верою, благоговением и страхом Божиим входящих в онь Господу помолимся. Господи, помилуй. О избавитися нам от всякия скорби, гнева и нужды Господу помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй и сохрани нас, Боже, Твоею благодатию. Господи, помилуй. Днев сих совершенно, свято, мирно и безгрешно у Господа просим. Подай, Господи. Ангела мирна, верна наставника, хранителя душ и телес наших у Господа просим. Подай, Господи. Прощения и оставления грехов и прегрешений наших у Господа просим. Подай, Господи. Добрых и полезных душам нашим и мира мирови у Господа просим. Подай, Господи. Прочее время живота нашего в мире и покаянии скончати у Господа просим. Подай, Господи. Христианския кончины живота нашего безболезненны, непостыдны, мирны и добраго ответа на Страшнем судище Христове просим. Подай, Господи. Пресвятую, Пречистую, Преблагословенную, Славную Владычицу нашу Богородицу и Приснодеву Марию со всеми святыми помянувше, сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим.